Hi, hello, namaste, namaskar, johar ge. Na rachamen tekinale, ando rachamen teken somoy re añ room ko kul teni, yani ki sutui ko, sabun ko, ando Surf ko agu lete ujum ko metañ tekina mente adom se room reñ seno tana. Adom se ujuñ te rachamen ko. Chanap paren ho pela dei tene, ani metañ tene ando chanap te nika ko racham tan mia metañ tene. Endo añ ti tene adom se uju re te rachamen ko ti tene. Sutui ko porom akadañ ar mobile ko agu lete jul na nemteng do adom se rachamen ko mente. Bina kharcha te kharcha ra mente da alam uduñ me. Iya. Ane da ol tana chanap pare nena itar ora kene te nemten room te seno hure tane. Sutui mente añ agdi laine sutui ne reñ porom akada. Mendo Sunile oka ge, Dampa oka ge. Endo ako kaji kira chi na do okoya sutui pe agu kede mendo soka tiña tekua sutui pe agu kede mentana ko ando ente. Adom sen na room pe te idiu re te huba wa china men china ae do ho ka tekina ando okon kua ho ko tekina ko enkua sutui do kañ dilla ente adom se na do return huba tana room pe te. Endo room pe taska khana nemten room taska te gamcha ko rota te huba te tari jom te seno te huba. Sabin sipet ko made ko jom tana ko ando añ tari go kete abungen ti seno tana neta bule lei tana. Potapot abung lente mandiñ bure la, ente jiluko ko bure la ko pure, na jom lia bu ente bu jagara bu. Nemten do mandi jom chaba. Nipa bu lelei tene mendo sepet ayo jom sika kara, año jom sika kara, ente abung ente bu sena. Na do hoba tana 17 August 2025, yani ki roibar tana, roibar din chilke kata en re alochona kara ko sepet ko. Ya. News channel kaji nam, nama vlog video re tene kaji. Mar am kaji le mar, mar kaji le. Nama re Google ben. Hey, padi, kaji mar chi. China? Nama vlog re china kaji te sarang tara kaji. Champan seno. Kaji. Aling hula aling se aling Ganeshpuram suit ko suti ko silai rite. Mendo suit bari silai kida, yani ki nero kida ando konda kida, enre mendo suit re 60 teke, bari idila enre 120 teke, ando mendo sepet idila sutui ente suit ko bari idila, api re 150 teke idi kida. Ene teri jul naling room, pan ling jom kida ling giti room ya, giti naling. Ene kaji kete adom se ape pate civil johar.